Suratul Lail. Lail mani rait. Raitor zikir loi sura ibá cúru óiye. 92 nomborot 21 ayat ola Mokki sura. Sura ibát maze mumenor corafot adde mucrekor muzammot boyan goijje. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. والليل إذا يغشى. Raitor kosom, zehón záfai fele, yáni din adde moklukatore andár loi záfai fele. والنهار إذا تجلى. Ar dinor zehón foóro. وما خلق الذكر والأنثى. Ar morot adde maiya banaiyé dé híanor. إن سعيكم لشتى. Becók tuáñrar meénnot dhoilla bodhoilla, yáni kessúye bálai goré ar kessúye burai, kessúye goré duniyaidari ar kessúye gorér dindari. فأما من أعطى واتقى. Bos, ze neki diyé ar dhoraiyé, yáni Allar rastat hóssa goijjé ar Allare dhoraiyé. وصدق بالحسنى. Ar bálaire háñsa mainné, yáni Allar rastat hóssa gorá de híbare dhorar bála fol asé dé híanor uore yekin raikké. فسنيسره لليسرى. Tóile hítare aññí asanilla rasta gorí diyum. وأما من بخل واستغنى. Ar ze neki bokílai goijjé ar beforwai goijjé, yáni Allar rastat hóssa nógoré ar híbar hókumore fatta nóde. وكذب بالحسنى. Ar bálaire misá buli hoiyé, yáni Allar rastat hóssa nogorá de híbare nodhorar bura notija asé dé híanore misá buli hoiyé. فسنيسره للعسرى. Tóile aññí hítare mockilólla rasta gorí diyum. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Ar hítar mal hítalla hazor noóibo, zeéñtte fori zaibou. Yáni zuzukor gañrát foribár cót Allar rastat hóssa nogorí zoma gozzíl dé mal híine hítare nobasaibóu. إن علينا للهدى. Becók rasta dahái dongan añár uore, yáni bála adde burare sáf gorí boyan gorí dongan Allar zimma, ziyán adai gorí di félaiyé, ektiyar gorónnan tuáñr zimma. وإن لنا للآخرة والأولى. Becók akhérot adde duniyai fúde añár, yáni Allah taala duní jahanor ek gúilla girós. فأنذرتكم نارا تلظى. Tói aññí tuáñrare zoledde oinor dhor lagair. لا يصلاها إلا الأشقى. Héçe kiyé nozaibóu, háli borfura kuailla. الذي كذب وتولى. Ze misá dhaikké ar fiddhiyé. وسيجنبها الأتقى. Ar forhézgarore héntu dure raká zaibóiya. الذي يؤتي ماله يتزكى. Ze pak óibolla nizor mal diyé. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Ar hítar uore honíkkar fúñzibar laikká ehésani asé dé noó, yáni Allar rastat mal hóssa goijjé dé hían hítar uore asé dé honókiyór ehésanir bodola dedde noó. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Mogor hítar ekbere usol Robor kúci tuaibólla, yáni híte mal hóssa goré dé hían lehár Allare razi goríbolla. ولسوف يرضى. Ar híba hára razi óibou.